Аԥсуа шәҟәыҩҩы, апублицист Ӡаӡ Дарсалиа диижьҭеи 120 шықәса ацра инамадан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла имҩаԥнагоз адраматург ихьӡ зху апремиа аиуразы иреиӷьу асахьаркыратә жәабжь ҳәа аконкурс аҿы аиааира ргеит ҩ-усумҭак. Иалкаахаз аԥҵамҭақәа авторцәас ирымоуп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуеи апрозаик Даур Наҷҟьебиеи. Ишаԥу еиԥш, еснагь аҩымҭақәа иреиӷьу асахьаркыратә ажәабжь сынтәатәи ашықәс азыҳәан икьыԥхьыз еиуеиԥшым ажурналқәа, агазеҭқәа рҟынтә абас еиԥш ала ҳазхәыцны ирылаҳҳәаз акоуп. Зҩымҭақәа аазгаз ажиури иалхны маӡалатәи абжьыҭирала апремиақәа ҩба ыҟан, еиҳаны абжьқәа зауз апремиақәа ҩба алыркааит. Апремиақәа роуит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа ажәабжь «Ӡаҳкәажә» азы. Апремиа иоуит иара убас апрозаик Даур Капитон-иԥа Наҷҟьебиа ажәабжьқәа «Аԥсыжра ашьҭахь», «Аԥсаҭатә» рзы. Ӡаӡ Дарсалиа арҿиаратә усура ихы азцо далагеит арҵаҩратә семинариаҿы аҵара аниҵоз ашықәсқәа рзы. Уа рҵаҩцәас аус зуаз Дырмит Гәлиеи Самсон Ҷанбеи ҿыц аҩра иалагоз аҿар амҩа иқәырҵон. Асеминариаҿы еиҿкаан алитературатәи, адраматәи гәыԥқәа, Ӡаӡ урҭ гәацԥыҳәарала дрылахәын. Дырмит Гәлиа иаразнак игәеиҭеит иҵаҩ қәыԥш илаз абаҩхатәра, иҭижьуаз агазеҭгьы ианиҵеит Ӡаӡ Дарсалиа иажәеинраалақәа жәпакы, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан «Аӷьыч», «Акәҷышь», «Аԥсни амҳаџьыри». Асеминариаҿоуп ашәҟәыҩҩы иҽԥишәо дахьалагаз адраматургиа ажанр аганахьалагьы. Раԥхьаӡатәи идраматургиатә ԥышәарақәа иара акьыԥхь ахь зынӡа ицәыримгаӡеит, ишнапылаҩыраз иаанхеит. 1928 шықәсазы хаз шәҟәны иҭыҵит Ӡаӡ Дарсалиа ипиеса «Аныхеи агәҭыхеи». Уи аусумҭаҿоуп раԥхьаӡа акәны иахьааԥшыз ашәҟәыҩҩы драматургк иаҳасабала ибаҩхатәра. Пушкин ду иҳәахьан: «Гений одним взглядом открывает истину» ҳәа. Ииашаҵәҟьан Дарсалиа изцәаҳәак ала иубоит иара дшышәҟәыҩҩы ду, дшышәҟәыҩҩы дуз, аԥсҭазаара ҵаулан ишидыруаз. Сара сгәаныла, даара ицәгьаӡамызт ҳәа сгәы иаанагоит, улицак Аҟәоума, Очамчыроума, ҽаџьароума, Ӡаӡ Дарсалиа ихьӡ ахызар. Избан акәзар, иара даԥсоуп, убыс иҟан ибызшәа, убыс иҟан итематика, убыс иара шьала-дала аԥсынра азыҳәан деибафон. Адраматург ирҿиаратә усураҿы иреиҳаӡоу қәҿиарахеит аҭоурых-бзазаратә драма «Ажәытәра иагаз», уи 1924 шықәсазы иҩын. Сиужет еиҿкаашьала еиԥшу Ӡаӡ Дарсалиа раԥхьатәи иажәабжьқәа иреиуоуп «Ауаҩышас», «Абзагә», «Хамыжә уҽдыр». Иажәабжьқәа рҿы ихадоу аидеиатә ҵакы аазырԥшуа, аџьажәлар змырӷьацоз аамҭа цәгьоуп. Ӡаӡ Дарсалиа атәанчара данца инаркны, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа иааиԥмырҟьаӡакәа дыҩуан. Уи аамҭа иалагӡаны инапы иҵижьит аԥсуа қыҭа аԥсҭазаара аазырԥшуа апиеса «Аӡыхь амҵан», аповестқәа «Аӡыблара», «Дасу иразҟу», иара убас ахәыҷқәеи адуцәеи ирызку ажәабжьқәа рацәаны. Ӡаӡ Дарсалиа иажәабжьқәа, ипиесақәа, «Хамыжә уҽдыруама», «Ауаҩышасоума», егьырҭ зегьы уҿы, иахьа урыԥхьозаргьы, инаганы аԥсуа театраҿы иқәыргылозаргьы рактуалра шаҟац иаанхоит. Убыс асоциалтә, ԥсихологиатә зҵаарақәа шьҭыхуп, убра апроблемақәа. Иахьатәи ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа ирыҩуеи, ашә агааи акапани иаҵамхо. Ӡаӡ Дарсалиа иоуп изыбзоуроу жанрк аҳасабала агәалашәарақәа аԥсуа литература раԥхьаӡа алагалара. 1963 шықәсазы иҭыҵит уи игәалашәарақәа рышәҟәы «Аԥсҭазаара аҟнытә». Уаҟа иаарԥшуп автори уи дызлыҵыз аҭаацәеи рыбзазашьа инаваргыланы ареволиуциа ҟалаанӡа аԥсуа қыҭа асоциалтә сахьа. Амра Зарандиаԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.